Николай Александров пек хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлакансем пулнӑран преступленисене кӗске хушӑра уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫак кунсенче акӑ банксен терминалӗсенчен укҫа вӑрлакан ушкӑнсене тытса чарчӗҫ. Терминалсенчен укҫа вӑрлакансем ҫинчен оперативниксене банкоматсен ӗҫне йӗркелесе пыракансем пӗлтернӗ. Пакунлисем вӗри йӗрсем тӑрӑх Чулхула облаҫнех ҫитнӗ. Вӑхӑта сая ямасӑр пирӗн полици ӗҫченӗсем пӳтсӗрсем ҫинчен кӳршӗсене пӗлтернӗ те пӗр каҫхине терминалсенчен укҫа вӑрлакансене тытса чарнӑ. Хӑйсем хушшинче оперативниксем ҫакскерсене пулӑҫсем ят панӑ. Вӗсем пӗр пин укҫа ҫумне ҫип ҫыхса хурса банкомата чиксе хунӑ. Тӗрлӗрен тӳлевсем пурнӑҫласа хайхисем ҫиппе усӑ курса пӗр пинлӗх укҫана терминалтан каялла кӑларса илме вӗреннӗ. Ҫавнашкал операцисене усалсем 10-14 хут ирттернӗ. Хайхи пулӑҫсем кунта Тюмень хулинченех килнӗ иккен. Чӑваш Ене ҫитиччен вӗсем Челябинск облаҫӗнче, Екатеринбург тата Хусан хулисенче ыр курнӑ. Оперативниксем пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑра кӑна айвансем терминалсене 14 хут ҫаратнӑ, 100 000 тенкӗ ытла укҫа туртса кӑларнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑрӑсем Чул хулара, кӑшт вӑхӑт иртсен вӗсене пирӗн пата суд тума илсе килӗҫ.